Caanṭha caan sunglawi kan petu Bawipa min ka thangṭhat. Sailo ka si. Hi video a zohtu vialte hna nan dihlak cungah a thar in Bawipa nih thluachuahnak tlunter ko seh timi ka van chim ka duh i Filipi ngan pakhat a hme 27 Pathian bia nih a kan cawnpiak duhmi kan van zohṭi tuah hna lai i hika hin Paul nih Filipi Khrihfa hna a van cahmi kha zeidah a si timi kha kan van zohṭi tuah hna lai i hihi Filipi Khrihfa Filipi khua ummi Khrihfa hna ca lawng si loin tuchun zumtu nang le kei kan ca zong a si timi zong kha van chim ka duh. Kan van zohṭi tuah hna lai. A biapimi cu hitu hi a si. Khrih thawngṭha nih si hna seh ti an duhmi hna kha nan nuncan a si awk a si. Cucaah kan hmuh khawh hna ah siseh, kan hmuh khawh hna lo ah siseh, tinhmi pakhat he fek tein nan dir i thawngṭha zumhnak ah hmunkhat i ral a doṭimi nan si kha theih ka duhmi cu a si ti. Hika hin Paul nih hin Filipi Khrihfa hna kha bia a van cahmi hna cu zeidah a si ti si ahcun Jesuh Khrih thawngṭha nan zumh hnu ah cu thawngṭha he ai tlakmi nunnak in nun u. Cu thawngṭha nih si u tiah an timi hna kha nan si awk a si i cu thawngṭha cu nan zumh tikah nan nunnak ah midang hmuh awk tlak in i nunpi ding kha ka hin a van cah hna. Le cucu zeitindah nan i nunpi lai ti si ahcun a tanglei hin a van peh colh i zeitindah thawngṭha he aa tlakmi nunnak cu kan nun lai ti si ahcun tinhmi pakhat he fek tein nan dir i hmunkhat ah ral a doṭimi nan si kha theih ka duh te. So kan tinhmi pakhat fek tein a dirmi le hmunkhat ah ral a doṭimi kan si dingmi hi zumtu nang le kei kan rian pakhat a si. Le zei ah dah kan dir lai? Cucun zeidah ral kan doh lai ti si ahcun ka hin a van fianter colh ko. Jesuh Khrih thawngṭha zumhnak ah hi Jesuh Khrih Jesuh Khrih thawngṭha fek tein a dir i hi Jesuh Khrih thawngṭha he aa ralmi paoh cu ral a do dingmi hi Paul nih a kan cawnpiak. Hi Jesuh Khrih thawngṭha biatak a si lomi, hi Jesuh Khrih thawngṭha biatak he aa tlak lomi, Jesuh Khrih thawngṭha biatak he aa kalhmi kha ralṭha tein tinhmi pakhat ngei in hmunkhat ah ral do ding hi hi kan Paul nih a kan cawnpiak hi. Amah Paul lila zong hi thawngṭha deu phuangtu Jesuh Khrih thawngṭha a sining in si loin anmah duhning in an koih i cu thawngṭha anmah duhning in a phuangtu hna ral a dohnak kha Filipi a ngan pathum ah khan kan van hmuh. Le hi Baibal kan van rel hlan te ah van theih a herhmi cu zeidah a si ti si ahcun hi lio chan ah hin Judaizer timi pawl an rak um i Judaizer pawl hi mi zeidah an si ti si ahcun thawngṭha deu an rak phuang. Zeidah an rak phuan ti si ahcun a pakhatnak ah Jesuh Khrih nan zumh a hau ti kha cu an cohlan ve. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih zumh lawng a za lo. Judah phunglam nan zulh ta hau. Jesuh Khrih nan zumh hnu ah Judah phunglam hi nan zulh i cu nan zumh le cu Judah phunglam nan zulh hnu lawnglawng ah khamhnak nan hmu lai tiah thawngṭha deu an phuang i tuahsernak aa telmi thawngṭha kha an van phuanmi kha a phuangtu hna kha an rak um i cucaah cun Paul nih Filipi Khrihfabu hna kha ralrinnak a pek hna. Hi cawnpiaknak, hi thawngṭha deu phuangtu hna an i ralrin a herh zia kha hi kan Paul nih a van langhter i cucu kan van zohṭi tuah hna lai. Relnak pahnih in kan van ot colh lai. Thil ṭhalo a tuahmi hna kha, hi kan thil ṭhalo a tuahmi hna kha ti duhmi cu hi thawngṭha deu phuangtu Judaizer pawl kha chim duhmi cu si. I ralring u, i ralring hna u. Nan cuarpar nan i tenh awk a si tiah a ti pengmi uico hna kha i ralring hna u. Hika hin Paul nih hin hi thawngṭha deu phuangtu Judaizer pawl hi zeidah a auh hna ti si ahcun thil ṭhalo a tuahmi hna tiah a ti hna. Cun zeidah an rak au hi thil ṭhalo tuahmi hna, thawngṭha deu phuangtu hna nih zeidah an rak aupi ti si ahcun nan cuarpar nan i tan awk a si tiah an rak ti. Jesuh zumh lawng a za lo. Nan cuarpar nan i tan a hau. Hi Judah phunglam hi nan zulh ve hau. Cu Judah phunglam nan zulh hnu lawngah Jesuh nih an cohlan lai. Pathian nih an cohlan lai tiah thawngṭha deu phuangtu pawl hna kha Paul nih i ralring u tiah voihnih bak kan a nolh i a bia hmanh a fak tuk hi uico ti bak in a auh hna. Zeiruang dah uico tiah auh hna ti si ahcun a dik lomi thawngṭha, a hmaan lomi thawngṭha, van a phan lomi thawngṭha an chim tikah cun Paul nih khan fak ngai in hin a dohnak hna kha kan hmuh. Relnak pathum kan van peh colh lai. Cuarpar tan taktak cu anmah kha si loin kanmah hi pei kan si cu. Kan Paul nih a van langhter duhmi cu cuarpar tan taktak a ti duhmi cu khamhnak a co taktakmi ti zong in van leh khawh a si. Pathian nih a cohlan taktakmi cu cuarpar tan taktak cu anmah a ti duhmi cu tuahsernak in vankai ai timi pawl kha chim duhmi si i anmah kha si loin kanmah hi pei kan si cu. Kanmah a ti duhmi cu ahodah an si ti cu a van peh colh lai ka hin. Kanmah a timi cu Pathian thlarau thawngin Pathian a bia i Jesuh Khrih he ai pehtlaimi nunnak ah ai lawm i lenglei phunglam ai bochan lomi hi pei kan si cu. So cuarpar tan taktak cu Pathian thlarau thawngin Pathian a bia i Jesuh Khrih he aa pehtlai i lenglei phunglam bochan aa bochan lomi hi pei kan si cu ti. Hi lenglei phunglam ruangah si loin zumhnak thawngin khamhnak a comi taktakmi hna hi pei cuarpar tan taktak cu an si cu tiah kahin Paul nih a van hrilhfiah ka van peh lai. Philippian ngan pathum he pali paruk ahcun Paul nih cu lenglei phunglam ai bochanmi, lenglei dinfelnak ai bochanmi pawl hna kha a van zuamcawh hna. A van zuamcawhmi hna kha kan van rel tuah hna lai. Khi challenge a van tuah hna. A ngaingai ti ahcun cu bantuk thil hna ai bochan khomi ka si ve ko. Ka hin cu bantuk thil a ti duhmi cu tunai lenglei Lenglei dinfelnak kan ti lai aw. Lenglei dinfelnak ai bochanmi lenglei phunglam zulh aa timhmi hna kha lenglei cu bantuk thil hna ai bochan khomi ka si ve ko. Lenglei phunglam kaa bochan khawh a timi nan um ahcun cu bantuk ti khawhnak cu tam deuh chinchin ka ngei. Kan a van zuamcawhmi hna kan van hmuh. Le kan Paul nih lenglei i bochan siseh law zeitluk in dah keimah hi kai cu bantuk cu zei kan ti lai ai bochan khomi ka si ve a van tinak kha a hme panga in a van langhter ṭhan lai. Zarkhat ka si ah cuarpar tan ka si. Chuahkehnak lei in Israel mi Benjamin phun. Kan Benjamin phun pawl cu velo Saul siangpahrang phun bak an si. Ai uah taktakmi an phun ai uanpi taktakmi bak hi an si. Hebrew mithiang ka si. Judah mi nawlbia zulhnak lei ah Farasi ka si i ka ṭan tuk lei ah Khrihfabu ka hrem hna. Nawlbia chung thil zulh in din ti ahcun soi awk um lomi ka si a ti. Ka hin Paul nih a van langhter duhmi cu lenglei ah hin miding bak ka si. Lenglei ah hin kei cu Farasi ka si i Farasi pawl cu tu Bible kan rel tikah khin Farasi pawl khi zei kan ti lai a sual deuhmi le Jesuh Khrih he ralkah deuh in a cawnpiaktu hna tiah kan van hmuh nain taktak ngaingai lo ahcun Farasi pawl hi a dingfel bakmi an si. A ding bakmi an rak si. Le kha lio i Judah pawl zong nih rak ṭihzah taktakmi, rak upat taktakmi kha an rak si i le kan Paul nih a timi cu Farasi hmanh ah hin kei cu Khrihfa hremtu ka si i nawlbia chung thil zulh si ahcun sawi awk um lo bak ka si a ti. So lenglei dinfelnak hi i bochan siseh law Paul nih a chim duhmi cu keimah hi number one bak ka si hnga. Keimah hi a pakhatnak bak ka si hnga tiah a van ti. Le a van peh rihmi kan van zoh tuah lai. Sihmanhsehlaw cu thil vialte ka ca i miaknak ah ka rel khawhmi hna cu Khrih ruangah sungh ah ka rel dih hna. Kan Paul nih a ti duhmi cu cu thil vialte kha lenglei dinfelnak kha a lenglei dinfelnak kha Khrih ruangah cun sungh ah ka rel dih hna. Cu lawng cu an si lo. A dang vialte zong kha a dang vialte zong kha sungh cikcek ah ka rel hna. Cu thil hna nakin a sung deuh tukmi ka Bawipa Khrih Jesuh hngalhnak ruangah cun sungh cikcek ah ka rel hna. Kan Paul nih hin a van langhter duhmi cu lenglei i ka dinfelnak vialte hi zeihmanh an si lo. A miak lomi sungh cikcek lawngte bak an si ee tiah a van ti. Le Khrih cu ka co khawh nakhnga le amah he cun kan i pehtlaih khawh nakhnga amah ruangah cun zeizong vialte hi ka hlonh dih hna. An dihlak in hnawmtam ah ka rel hna ti. Kan Paul nih a lenglei dinfelnak cu zei ah dah a ruah ti si ahcun hnawmtam. Zeiruangah lenglei dinfelnak in ahohmanh khamh kan si lo i lenglei dinfelnak in ahohmanh Pathian lungton khawh kan si lo i Pathian lung kan tonnak le khamh kan sinak cu Khrih. Amah Jesuh Khrih thawng lawnglawng in hin hi Jesuh Khrih thawng lawnglawng in hin khamh kan si. Cucaah cun thawngṭha biatak a simi cu lenglei hi lenglei dinfelnak hi bochan awk aa tlak lo. Lenglei dinfelnak cu sungh lawngte an si. Thawngṭha biatak cu lenglei na dinfelnak hi bochan awk aa tlak bak lo timi khi thawngṭha biatak cu si i le cu Jesuh Khrih bochan nun kha thawngṭha biatak a sinak kha kan Paul nih a van langhter. Ka van peh lai. Cun a hme a hme 18 19 khan a van nolh ṭhan. Ka van rel tuah lai. Hi hi hlan ah voi tampi kan chimh cang hna i atu ah mitthli he ka nolh rih. Mi tampi cu an nuncan nih Khrih vailamtahnak kha ral ah a canter hna. Annih cu hell ah an tla ko lai. Zeicahtiah an Pathian cu an pumsa duhnak kha a si i ningzah awk a simi thil kha an i phorhlaw. Hi vawleicung thil lawnglawng kha an ruat. Hika Paul nih hin ka van hlan ah voi tampi ka chim cang a ti duhmi cu tuan deuh i Judaizer pawl a van ti hnawhmi hna kha a si i atu cu mitthli he ka nolh rih. A biapi tuk mah hi rak palh lai u ci. Zeidah a chim duhmi si ti si ahcun mi tampi cu mi tampi ti duhmi cu lenglei dinfelnak in vankai ai timmi hna kha Lenglei dinfelnak in vankai a teimi hna kha kan Paul nih a timi cu an nuncan nih Khrih vailamtahnak kha ral kan ral ah a canter hna ti ral. Annih cu hell ah an tla kho lai. Kan Paul nih hin a van timi cu zeidah a si ti si ahcun Jesuh Khrih kha zakhat ah zakhat bochan loin mah dinfelnak ai bochan vemi cu vailamtahnak he ral nan si ee tiah a ti. Zeiruang dah vailamtahnak he ral nan si ti si ahcun Jesuh Khrih nih vailamtahnak ah hin zeidah a chim ti si ahcun ai lim cang ti. Ai lim cang ti duhmi cu nang le ke khamhnak ca dingah khan Jesuh Khrih nih khamhnak lam hi a dongh tiangin a kan limpiak. Cu ruangah cun kanmah nih kan va chap khawhmi kha um lo i kanmah nih kan zuh khawhmi zong um lo. Le lenglei dinfelnak in vankai ai timmi hna cu Jesuh Khrih nih ai lim cang a timi kha ai lim rih lo ti he khin aa khat. Jesuh Khrih nangmah na ka khamhnak lawng kha si loin keimah lenglei dinfelnak kai bochan ve hau tiah na ti si ahcun Khrih vailamtahnak kha na ca cun ral si. Zeiruangah ai lim cang a timi kha na ca cun ai lim rih lo. Cu ruangah cun Jesuh Khrih khamhnak a kan tuahpiakmi za ah za ai bochan ngam lomi lenglei dinfelnak ai bochanmi cu kan Paul nih hin fak ngaiin ralrin ah a pekmi cu hell an tla ko lai ti. Zeiruangah annih cu lenglei i an pumsa duhnak, an pumsa duhnak ti duhmi cu hikan hi lenglei dinfelnak kha va sawh duhmi cu a si i annih cu lenglei an dinfelnak kha pei an i phorhlaw cu ti. An Pathian cu anmah an lenglei dinfelnak kha pei cu. Cu ruangah cun an dinfelnak an i bochan ruangah Jesuh Khrih ah za ah za an nunnak ṭhumh an i tim lo caah annih cu hell ah an tla kho lai ti. Ṭih a nung taktak. Thawngṭha biatak cu na tuahsernak in khamh na si lo ti hi a si i thawngṭha biatak cu zumhnak thawng lawnglawng in a si zia kha hmuh khawh a si. Ka hin ka van langhter tuah lai. Thawngṭha biatak hi zeidah a si i zeidah a si lo. A pakhatnak ah zeidah a si lo ka van piah tuah lai mu. Zumhnak le tuahsernak fonh in khamhnak hmuh kan timi hi a hmaan bak lomi cawnpiaknak a si. Hihi za ah za a hmaan lo. Cucu kan Paul nih khan fiang te a van langhter. Le hi bantuk cawnpiaknak cu ralṭha tein kan doh ngam ding hi a biapi taktakmi si. Zeiruangah lenglei bochan in khamhnak co ai timi cu an co kho lai lo. Vailamtahnak hi ral an si caah anih cu hell an tla ko lai tiah a ti i a si ahcun khamhnak thawngṭha biatak cu zeidah a si ne ti si ahcun mah hi a si. Khamhnak thawngṭha biatak cu Jesuh Khrih kan zumhnak thawngin khamhnak kan co. Le cu khamhnak a comi cu an tuahsernak ah a lang. Le khamhnak le zumhnak hi sorry zumhnak le tuahsernak hi khamhnak kan hmuhnak ding caah a kal ṭimi kha si loin zumhnak thawng lawnglawng in khamh kan si i le cu khamh a simi cu an nunnak ah hin a lang. Dinfelnak an ṭanh deuh cang, sualnak an hua, Khrih muisam nifatin te an lo chinchin. Cucaah cun kan nunnak ah kan i fian a haumi le Khrihfa kan zumhnak ah a biapi taktak in kan dirpi ding le kan runven ding le a herh si ahcun ral tiang hmanh ral doh ti tikah khi zei kan ti lai, biatak tein ralṭha tein a hmaan lo zia langhter kha Paul nih a kan chim duhmi cu si i zei ah dah kan dir lai, zei ah dah zei khi dah kan runven lai ti si ahcun Jesuh Khrih thawngṭha he kan runven le kan dirpi ding si i le hi thawngṭha he ai kalhmi paoh cu ral do ngam ding zong kan si, ral do ding zong kan si timi kha van chim kan van chim ka duhmi cu a si. Kan Philippi ngan pakhat a hme 27 nih a kan cawnpiak duhmi thawngṭha biatak hi a dirpimi a dirpimi le hi thawngṭha biatak hi ai kalhmi cawnpiaknak a do ngammi kan si khawh nak lai kan dihlak Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.